Hinantin Qosqo llaqtaq sunqunpi tiyaq llaqta suyu masiykuna. Sapanka apunchiskunaq kallpanwan huñunakunchis. Llipin suyumanta. Allata michay, allata chayay, allata chay. Rimayninchis qallarinanpaq, rimayninchis uyarikunanpaq. Arpata q'aqcharispa, urquta q'asata wasapaspa, rimayninchis mast'arikuchun. Allin p'unchaw kachun llaqta masikuna tukuy suyukunapi uyarimuqkunapaq plan lector El Holocausto de todos los tiempos, patara qillqasqa Patriarca Carlos Sánchez Sánchez yuyaynintaya nunantaya kunan p'unchaykuna aswanta yachapasyanchis sábado y domingo 1 de la tarde. Todos estamos invitados a participar de esta gran lectura El Holocausto de todos los tiempos. Es la forma de reescribir nuestra historia tahuantinsuyana. Debemos invitar también, y yo les solicito a cada uno de ustedes que nos están escuchando, compartan, hermanos, hermanas, compartan la publicación de la lectura del libro. Solo así nos vamos a enterar cómo realmente han sido los procesos históricos de la invasión de los españoles hacia el Tahuantinsuyo, de la resistencia que han podido presentar nuestros gobernantes de esa época antes, en 1532, antes de la llegada de los españoles. ¿Cuáles han sido los procesos? Es importante conocer y saber para entendernos quiénes somos y de qué raíz estamos hecha, de qué raíz estamos construidos. Chayqa llaqta masikuna qallarisunchis pacha nisqanchispa hina napaykuspanchis Patriarca Carlos Sánchez Sánchez haqay Estados Unidos llaqtapin tarikushan, ichaqa uyarimashanchismi rimayninchista kay ñawinchay patara Holocausto de todos los tiempos runa simipi castella rimaypi. Juan allin p'unchay kachun turay paypas nimushanmi chanin ñañay nispa super nispa, gracias, gracias Juan ñanka shaykuña plataforma Facebook Radio Inti Raymi sonqonmanta pacha lluqsimushaykuñan kay plan lector El Holocausto de todos los tiempos. Uyarisunchis allin ch'uyapi turakuna ñañakuna yachananchispaq ima sonqoyuqmi karanku españolkuna, imatapunin munasharanku, imaynataqmi kawsayninku karan, imaynan Iglesia Católica rimaynin karan, yuyaynin karan, imakunatan kamachikuqkuna chay pachapi españolmanta kamachikuqkuna munaranku, ch'uyapunichu kamachiynin karan, icha chhayna corrupción kaqllapichu kay 1532 watakunamanta ñawpaq watakunamantaraq chay corrupción kamachikuqkunapi karan, imaynapin hinan kay Francisco Pizarro, Diego de Almagro, Diego y más, Diego de Almagro, Hernando de Luque, imakunatan ruwaranku kay Tahuantinsuyuman chayamunankupaq. Ya, poca palabra, poca confusión. Entonces vamos a escuchar ahora mismo en quechua la lectura El Holocausto de todos los tiempos, en el capítulo 12, episodio 3, yachananchispaq llaqtamasikuna imaynin tupaynin karan kuntursul, kunturnuna, Almagro, Pizarro, paykunawan. Uyarisunchis pacha. Tahuantinsuyo inkakunaq kamachiyninmanta, kawsasqanmanta ñawinchay, El Holocausto de todos los tiempos, novela nisqa qillqasqa, chunka iskayniyuq t'aqa, Topa kusi wallpa Huáscar, paypin tukukun inka kamachikuynin, mana chaskikunchu sapa inka hina. Chay pachallataq Francisco Pizarro pisiyachin Tahuantinsuyo qhispiyninta. Capítulo 12, episodio 3. Ñawpa yuyaqkunaq willakuynin patara, autor Patriarca Carlos Sánchez Sánchez, Contursul, Conturnona. Adaptación al texto radiofónico, Alejandrina Calancha Monge. Una producción de Rimayninchis, Nuestras Voces, Asociación Phutu, con el auspicio de la Fundación Cóndor Soul, Carlos Sánchez Sánchez, MD. Kunan kutirisunchis pacha kawsaypi, yachananchispaq imaynan pacha tupayninku Topa Kusi Wallpa, Huáscar, chaymanta Francisco Pizarro, Diego de Almagro, hinallataq Kuntur Sul, Kuntur Nuna yachanapaq. Kuntur Sul, Kuntur Nuna pacha kutimuyninpi tupan Francisco Pizarro, Diego de Almagro paykunawan, aqnapitaqmi Diego de Almagro rimapayan. Oh, qanmi kanki hamuq watakunamanta runa, Kuntur Nuna sutichasqa, mana yachakunkichu pikunawan kayta, indiokunawanchu otaq noqayku españolkunawanchu. Yachanin ima sunquykipi apasqaykita, noqaqpapas kanmi huk churi Panamá sallqa warmipi, ichaqa qan kanki mestizokunaq hawaynin. Kuntur Nuna nin, Almagro, chhayna kay pisiyachiwanchu churiykiwan? Diego de Almagro rimapayan, pacha kawsayniypi pisiyasqa runan kawaq karan, pacha kawsayniykipipas indiokuna pisiyasqallan kawsashanku. Kuntur Sul, Kuntur Nuna phiñarparikun, chhayna pisiyasqa qampipunin kashan, chiqnisqa runan kanki aylluykipi, indiokuna hina chiqnisqa masipura. Noqa sayapakusaqpunin qan hina llallisqakunata. Diego de Almagro rimarin, chayri llallisqa runata hinachu yuyariwanku? Kuntur Nuna nin, ari, ñawpa kawsaymanta willaykuna mana qanta allin sunquwanchu yuyarisunkiku. Diego de Almagro rimarillantaq, puririllasunchis, manan imatapas ruwayta atiymanchu willakuykuna noqamanta qillqasqankupi. Noqa qhipakuranin Panamá suyupi, chayraq puririshaqtiyku, mikhunata huñunaypaq hinallataq runata apanaypaq wañuy pachaman, chayraykun chiqnikuwaqku, awqawaqku ima. Pedrarias kusikunmi rimapayaqtiy puririniykumanta, chayraykun kamachin 60 runakunata huñunaypaq. Paykunawanmi lluqsiyku mama qucha inti paqarimanta, puririyku inti haykuynan Tawantinsuyu pachaman. Kay puririniykupi noqa qallarisharanin, samayku wat'a perlas chaypi. Chaykama manan yacharaykuchu maypi qhipanman karan Francisco Pizarro, tuytulaykun urinman, chimpayku Chochama llaqtata, maypichus Francisco Pizarro pisi runankunawan suyawasharanku. Ichaqa manan pitapas rikuykuchu, chayraykun tuytullarayku kinrayllanta maskhamuspayku maypin kanman Pizarro. Chay maskhasqaykupi rimanakuraykun purisqaykuman hina yupita saqinanchispaq chukinchiskunawan mallkikunapi tuyruspa yachanaykupaq maynintan risharayku. Chayayku Puerto Quemado chayman, maypichus tariyku p'ampasqa españolkunata ch'ulqunkuna chakatayninpi warkusqayuqta. Anchaypin yachani paykuna chay pachakunapi purisqankuña, llipinkupascha wañuranku. Yacharaniñan indiokuna pakakuspanku qatimasharanku, supaykuna rijuriqku mana kaqmanta awqaqninchis. Español Almagro ayllu kasqayman hina paykunaman atipakuni. Awqanakushaqtiykun yuyayniyta chinkachikuni, mana yuyakunichu imatapas. Kuntur Sul, Kuntur Nuna tapun Almagro runata, yuyayniykita chinkachikuranki, manchakuypi? Diego de Almagro nin, manan huk sallqa runan chukinwan ñawiypi quruwan, chayraykun mana awqakuniñachu, yanakunaykun kawsayniyta amachawan. Yuyayniyman kutimuqtiy indiokuna ayqisharanku. Jesús, María y José, ñawiymanta yawar phullpuymusharan, yachakuraniñan ñawiy manaña noqapi karanñachu. Kuntur Nuna tapun, mayqin ñawiykita Diego? Diego de Almagro phiñarparikun, carajo, iman kanman mayqin ñawiymanta willanaypaq. Huknin ñawiytachá chinkarachikuni. Imatawanmi munanki? Kawsashaniraqmi hukninkaq ñawiywan Apu Yayaq k'anchayninta rikunaypaq, hinamantaq indiokuna nunanta qespichinaypaq tutayaqpi kawsasqankumanta. Kuntur nuna rimarin. Almagro, qan ninkin tutayaqmanta orqowankiku chayqa, hayk'atan munayman karan iskaynin ñawiykita orqosunaykikuta, yachanaykipaq nunaykipi mana pitapas qhawayuspa. Indiokunan kayku, khunan pachapas runakunan kayku. Diego de Almagro rimarin. Supay, imaynapas kaychis, ichaqa ñawiypi aycha qhepasqan millaymi pukayarparin, punkirpariwantaq. Noqa yachanin mana chhaynata kananta pitapas ñakawaqchu. Kuntur sul, kuntur nuna qhawarin. Chayqa, ñawiyki punkirparirallanchá. Manan pipas willaranchu imaynatan ñawiykita orqosurankiku chukiwan. Diego de Almagro qaparin. Noqa yachakunin khunan churchu kasqayta, mit'anpunin kawsayniy. Kuntur nuna yuyarichin. Chhaynapuni kanman karan, manan kanqa Almagro indiokunaq chukinpichu wañuyta tariranki, aswanmi ayllu runaykiq chukinpi. Diego de Almagro nin, yachakunin askhan karan awqaqniykuna. Chay rimayta tukusunchis, aswan willasayki, qheparaykun Puerto Quemado, chay wat'api qhaliyanaykama, runaykunapas k'irinkunata hampikunankukama. Yachakuraykun sasa kawsasqaykuta, chayraykun nirayku Francisco Pizarro kikillantachá ñak'ariranku. Tuytuna wasikunaq rafranta hoqariyku urinman tuytunaykupaq San Juan mayu siminman chayanaykukama. Chaypin indiokuna mana sinchi awqachu karanku, p'achasqatan runata tariyku, riparawaqchu? Haykuyku wasinkuman hap'iyku llipin qori tarisqaykuta, hinallamantaq mikhunatapas. Pisi runalla karayku, chayraykun rimanakuyku, kutipunaykupaq hatun kamachikuqman willanaykupaq. Francisco Pizarro qallariy puririyninpi llallichikuran, chaymantataq noqa hukmanta puririnallaytaq karan. Chaymanta hukmanta hatarichiyku wasi tuytuna rafrankunata, chayayku Perlas wat'aman, chaypin willawanku Rivera puririsqa Panamá suyuman. Francisco Pizarro pay kasharan Chochama llaqtapi, hukpaqkaman tuytuspa chimpayku Golfo San Miguel chaykama. Wañuy pachapiñan tariyku Francisco Pizarro payta pisi runakunallawan. Francisco Pizarro rimarin, oh Almagro, ima sasachaypin tarikuranki, huk ñawiykita chinkachinki, noqapas yaqan hukninkaq chakayta chinkachikuni. Nishutapunin ñak'arisharanchis, apuyayanchisllan yachan imapaq. Kay pachakuna manan cristiano runakunapaqchu, aswanmi supay indiokunapaq. Diego de Almagro rimapayan. Manan Francisco, noqan tuyturani qanmanta aswan kharutaraq, chaypin tarimuyku hukniraq indiokunata, qhawari hayk'a qoritan tarimurani. Kutinanchismi San Juan mayuman askha yanapaykunawan, tuytunanchispaq mayunta otaq allpa ñannintapas. Francisco Pizarro kamachin. Almagro, qan kutinaykin Panamá suyuman, rimanaykipaq qhapaq kamachiqwan, puririyninchispi qhipaman puririnallanchispaq. Qori tarisqaykiwan kamachikuy hukmanta puriyninchista, noqa suyasayki kaypi. Francisco Pizarro qhipan Chochama llaqtapi suyakuspa iskay kutipi puririnallankupaqtaq. Panamá suyupi Almagro rin qhapaq kamachikuqman rimananrayku. Pay uyarisqañan nishu runakuna chay puriykunapi wañusqanta. Chay pachallataq kamachikuq munaran aswanta Nicaragua llaqtapi sinchin awqaqnin hatarisqanmanta llallikunanpaq. Pedrarias qhapaq kamachikuq manan uyariyta munaranchu puriypi qulluchikusqanmanta. Diego de Almagro mañakun. Kamachikuqniy, yachakunñan Francisco Pizarro mana tarinchu imatapas. Noqañataqmi chayani karu mama qocha urinman, chaypi rikumunin hukniraq p'acharusqa runakunata. Kaymi qori chaypi tarimusqay. Rimasqayta chaninchanaypaqmi qhawachishayki. Qhapaq kamachikuq rimarin. Supay, qan manan rimaytapas atiwaqchu. Kunan churchuñan kapunki, imatawanmi chinkachiyta munanki kawsayniykita? Sichus kamachisaq hukmanta puririnankupaq chayqa, capitán kananpaq huk runan umallinqa. Hernando de Luque rimarin. Pedrarias, qampas qullqiykita huñunki mana allin ruwaykunapi. Kunan noqayku ña tariykuña karu llaqtata. Qantaq hap'ikapuyta munashanki yuyaychasqayku puriyniykuta. Apuyayaq uywanmi kanki. Sichus mana kamachinkichu puriqmasiykuna hukmanta puririnanpaq chayqa, manan huchaykikunata pampachasaykichu. Kamachikuq Pedrarias rimarin. Tata Luque, kamachisaq Almagro kutinanpaq. Sichus kamachiyta atiyman huk capitán sinchita, Francisco Pizarro rantinta. Hernando de Luque kutichin rimayta. Pizarro chanin runan puriyninchispaq. Kaypipas España kamachikuq munayninmi kashan, hinallataq Iglesia Católica. Yuyaykuy allinta. Imaqtinmi mana Almagro payta kamachinkichu hukninkaq capitán kananpaq, Francisco Pizarro kamachiysinanpaq. Kamachikuq Pedrarias rimarin. Tata, rimasqaykiman hina Almagro hinallataq Francisco kanqaku iskaynin capitankuna. Puririychis chayqa iskay kuti pacha puririyniykichispi. Iskaynin capitankunamanta hukninllapas noqanchismanta sunquyuqcha kanqa. Iskay pacha puririyninkupaq hukmanta qillqanku rimayta, sutichaspanku Empresa del Perú nispa. Manataq chaypi tarikuranchu Francisco Pizarro, chayqa payrantin huk seq'in chay qillqata. Almagro seq'in huk chakanallata, manan yacharanchu ñawinchayta ni qillqayta. Llaqtapi atiyniyuq Luque mañakun qullqita Espinosa runamanta. Chaywan qallarinku imaymana mañakuyta mosuq tuytuna wasinkupaq. Chayta rantiranku tuytuna wasi Santiago qhatusqankuwan. Mosuq tuytuna wasinkuman puririmunku mama qochanta Panamá suyuta chimpaspanku. Chaypin tuytunankuta sutichanku San Cristóbal nispa. Almagro sunqunta suwan paywan rinankupaq pachak 60 runakunata, hinallataq tuytuna purichiqta Bartolomé Ruiz, chaymantapas artillero runa Pedro de Candia puriyninkuman hukllachispa. Willakuy qillqaq Antonio del Bustos Dutumburu nisqanman hina, 9 killamantas 1525 watapi Almagro puririn Francisco Pizarro paywan tupananpaq, chaymanta llipinku puririnankupaq. Francisco Pizarro puriyta qallarishaqtin aparan 114 runata. 17 p'unchaypitaqmi chayaran Puerto de Hambre wat'aman. Chay pisi puriyllapi wañupunku yaqa kuskan runakuna paywan riqkuna. Mosuq empresa qallarin puririyta 210 runakunawan. Chhayna runa yupaykuna tupachiy manan t'ikranqachu ñawpa willaykunata. Aswanmi qhawarchiwanchis españolkunamanta pisi runakunalla yupakuranku inkakunaq tawantin suyuta atipayninkupi. Atiyniyuq kallpasapakuna yupakunkupunin chunkanpi, ichaqa noqanchis indiokunamanta yupanku waranqanpin. Francisco Pizarro rimarin. Hamuq watakunamanta runa, chhaynan karan, qhapaq kamachikuq millay sunquyuq kashaqtinpas, Almagro atinpunin huñuyta pachaqninpi runata. Mana chaypi kashaqtiy Manqos wasipi iñiykusqanku qhipaman Panamá suyupi puririy Empresa del Perú nisqapi khumpaykuna rimaykunata chaninchamuranku. Kuntur sul, kuntur nuna rimarin. Don Francisco, hukmantan qankuna hap'ipakunkichis apuyayamanta runata sipinaykichispaq. Francisco Pizarro rimarin. Kuntur nuna, awqarunan kani, ima ruwasqaypas apuyayapaq, kamaq rey paypaq, hinallataq runayanaypaq. Sipiyqa ruwasqaykupin kamachikuq. Chaykuna ruway munayniykupin. Chhayna yuyay kawsay manan qankunapi kanchu. Chayraykun kunankamapas kaqlla kawsankichis indiokuna hina. Aswan rimasunchis huk willakuymanta. Imaynan karan iskay kutipi puririyniyku. Chay willakuy chaninmi, chayraykun willakunanpuni. Imaqtinchus ñak'ariraykun tukuy quri Perú suyumanta suwasqayku llasayninwan. Kuntur nuna nin, Don Francisco, imatan rimariwaq runaykuq ñak'arisqanmanta? Pizarro kutichin tapukuyta. Supay indiokunata manan hayk'aqpas allin sunquwan qhawaykuqchu kayku. Nunankullatan munarayku apuyayaman haywanaykupaq. Kuntur sul nin, yachanin nisqaykimanta, manan iskay uyachu kanki rimayniykipi. Manan hukkuna hinachu ch'iñinki yuyaychakusqaykita, hinamantaq ruwayninku kikillan qanmanta. Francisco Pizarro yuyarichin, noqapas chhaynatan niyman qanmanta, chiqninki runa rikch'ayniyta, pisiyachiwaytan munanki yachayniykikunawan, kikillan hukkaq indiokuna mestizukuna hina, yachayninkumanta hap'ipakuspanku pisiyachinku masinkunata. Kuntur sul, kuntur nuna nin, Inkakuna, Don Francisco? Francisco Pizarro qaparin, supay, chaymantaqa munankicha indiokunata, españolkunan nispa ninayta. Kuntur nuna rimarin, lluypas munashankucha español kayta, chayraykun mestizukuna sutichakunku hispanos nispa Norteamérica suyupi. Manataqmi pakaymanchu paykuna hina kasqayta, añanchanin suyu chanin kawsayniypaq chaskiykuwasqanmanta, qhipa watakunamanñan yuyayta hap'ikuni saphipi indianidad mestizo yawarniyta. Manapascha huchachaychu indio hina sut'inchakuy, mana millay sunquwan rimasqa kaqtin, aswanmi runata hina qhawaywananku. Francisco Pizarro qhawarichin. Iskayashankin kuntur nuna, ñawpaq niranki chinkachiytan munani indio rimayta nispa. Kunantaq niwanki manan imapas kanmanchu sichus chhaynata wahawanki nispa. Sut'in rimaypi sichus indio kanki manan runa kawaqchu, manan pacha kawsayninpi runata hinachu qhawaykurankichis. Kuntur sul, kuntur nuna rimarin. Don Francisco, indiokuna k'umuykachiy manan mit'anchu, paykuna kaqllan kashanku k'umuykachisqa. Chaymantan rikch'achiyta munani tiqsimuyupi masiykunata qillqaywan chaninchanankupaq, manataqmi khallaq chukiwanchu. Francisco Pizarro iskayachin, rimashankichu mana qillqayta ñawinchayta atisqayrayku chuki khallaykuqllawan munasqayman aypanaypaq? Kuntur nuna nin, manan Don Francisco, noqa aswantan chaninchani munay sunqu yachayniyuq runata, pacha kawsayninchispi askhan runa imaraq payman rikch'akuq kanku. Yachayllanchismi kuskachawasunchis, manataqmi khallakuq chukichu, qhipaman chaninchanqakupunin indioq kawsayninta. Francisco Pizarro tapun, imatan riparachiyta munanki rimayniykiwan? Awqanakuypichu tarikunki? Kuntur nuna nin, ari, ñawpa kawsayniywan awqanakuspay, manan suyakunichu pimantapas khuyaykuyninta, imaqtinchus mestizo kani, ñawpa kawsayta chaninchaq. Sanka chantintanten, neikyonki, pachachesun, chechere.